এবং রেজাল্ট রেজাল্ট কবে নাগাদ আমরা পাবো, এটাই আর হচ্ছে আমাদের আপনার কাছে। স্যার, আমরা আপনারা ইয়ে, না, আমি ডিএম অফিসেও কথা বলছি, তারপরে আরডি ডিপার্টমেন্টেও কথা বলছি। ডিপার্টমেন্টে কথা কওয়ার পর স্যার, আমরা জানানো হয়েছে যে এই মাসের ভিতরে যত রেগার পেমেন্ট আছে পেন্ডিং, সব ক্লিয়ার হয়ে যাবে। তো এটা দ্রুত চেষ্টা সরকার করতেছে, যাতে এই মাসের শেষের দিকে না হয়ে এটার আগেই যাতে সব কিছু ক্লিয়ার হয়ে যায় স্যার। তো আশা রাখতেছি এই মাসের ভিতরে যত সব পেন্ডিং পেমেন্ট আছে, সব ক্লিয়ার হয়ে যাবে। আর যেটি আপনি কইছেন স্যার, এফএফসির ইনকমপ্লিট ওয়ার্কস আছে, আমরা প্রত্যেক সপ্তাহের মধ্যে অ্যাটলিস্ট 2-3 দিন আমরা বিভিন্ন ভিসিতে ভিজিট করতেছি, এই যারা ইনকমপ্লিট ওয়ার্কস আছে। এই আইও তারার লগে কনস্ট্যান্টলি শোকজও করা হইতেছে, অ্যাকশনও নেওয়া হইতেছে, যাতে করে তারা দ্রুত কাজটা শেষ করে, যাতে ওইখানের এলাকার লোকদের ভালো হয়। এটা আমরা চেষ্টা করতেছি স্যার, আমরা আরও চেষ্টা করতে থাকবো sir. Thank you. Norok buji khna ble? BDO saheb saka, bo chwngno jokhon phaiwi nukha khe nai DM office bai jogajog wngkha. Borok sao khe to mas ni bisingo no joto regani manthai tongmani bo complete khe rinai. Na, aboni pore phaiwi kya? Abo ya, bo no rang ya khe hini na. Boya. Bo to rinai to boya. Boya, boya, boya. Ei, boya, boya, aro boya. Ampi ta se. Ampi ta se, aro. Acha, thik ase. Acha, acha. Chini andolon success wngkha. Jotono hambai, chwng jani jani kamio thanglai sinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Hambai. Tala bo rikha. BDO abo saimanwi bo bini je sakani je officer rok bai, bishes khai chini district ni je DM, DM bai kok salaimani yagulo DM ni bini rega section o joto khobor nawi jebhabe hok joto taratari khainani bagwi rega payment rina bagwi borok gosikha, ebong abo tini simi borok kam cholikha, o masono complete khe rinani o gosima bai chwng tabuk apatoto tinini chini o je lama kasumani chwng oro mwthagwi rijak. Hambai.